Y Caya Grandi ta yegando na final di fase final. Y nos por nota cu cada biaha mas. Angela sali awe den centro di ciudad pa conta di dos aspecto cu ta mirando luz di dia y ta contribuyendo na yega mas cerca di un proyecto completamente termina. Parti di proyecto di revitalisacion di nos centro di ciudad, e fontein cu ta keda ubica den Caya Grandi. Nos por bisa pa un corto tempo, nos por nota cu esakinan a cuminsa funciona, despues a surgi un problema cu e contratista Manbraka y e subcontratista, cu ta encarga cu e proyecto di fontein y esakinan a stop di funciona. Pues awor nos por bisa, cu hopi placer nos por nota cu esakinan un biaha mas ta den funcion, pero kico precisamente a sucede con a yega na un areglo, nos tin e siguiente detaye. Caya Grandi pa 95% cla. Nos no por keda completo cu ne, debi cu nos tin un contratempo, cu contratista mes, y despues e contratista tin contratempo cu su mes subcontractor. Y di un di nan, e fontein, e subcontractor cu yama Liquid Assets, y cu Manbraka no por yega na un acuerdo cu otro, consecuentemente cu Liquid Assets a abandona Aruba y bay cu e software cu tin den e programa. Y comunidad di Aruba, gobierno di Aruba, a bira e victima di discusion cu tin entre dos. E problema ey. Entretanto, nos a schrijf aan Manbraka pa caba cu e trabou y no por cumpli cu ne, nos a bay over kita e trabou dje. Y nos a cuminsa tuma contacto den caso cu Liquid Asset como subcontractor pa si por sende e fontein aki y pa nos yega na un areglo pa cu nos por cera un contrato cu ne di mantencion di e fontein aki, cual ta tumando luga aki. Pa por pone fontein aki funciona, sigur tin su costonan cu ne, pero DOW ta splica cu esaki a keda regla y finalisa. Den caso nos tin cu menciona cu gobierno ta paga un suma pa e trabou cu awor asina caba, so nos ta paga un biaha, na nos opinion. Y awor cu nos ta deal cu Liquid Asset, y esaki punta entrante fecha aki, nos deal pa pone e fontein aki sende back y traha, of trece den funcion. Consecuentemente, di fecha cu nos pone traha pa dilanti, nos tin un contrato pa mantencion di fontein cu ta establece y cera. Pa loke ta trata, full otro prome cu esey, ta un polemica of un problema cu Manbraka y Liquid Asset tin cu soluciona mes. Nos tambe como gobierno tambe cera un contrato di mantencion di fontein cu Liquid Assets, cu tin un representante na Aruba, y esey from e fecha aki pa dilanti nos ta paga y prome cu esey ta un problema cu tin cu soluciona cu Manbraka. Un otro aspecto cu tambe ta forma parti di revitalisacion di nos centro di ciudad, ta kiosconan manera nos por mira esun net mi tras. Esakinan tambe pa algun tempo caba ta poni den centro di ciudad, pero ta para bashi. A cuminsa cuestiona di con esaki ta asina y kico tambe ta pasa cu nan. E kiosconan nos ta den fase final. Siman pasa nos tin reunion cu minister y cu DIP den caso aki. E nomber no conoci ken lo bin na remarca pa huur e kiosco aki. Y awor aki DIP lo tin cu traha e contrato necesario pa nan firma pa nan por den operacion. E kiosconan aki a keda poni na puntonan strategico den nos centro di ciudad y sigur tin criterionan cu mester cumpli cu ne pa esnan cu ta desea pa opera un di esakinan. E criterionan aki ta minister ta wak den caso y DIP ta wak ki actividad nos kier desplega na cada kiosco, a base ta selecta ken lo bin na remarca pa por handle y tuma esaki. Awor ta keda pa mira kico ta e siguiente pasonan cu nos lo mira den nos centro di ciudad, como cu awor DOW ta tumando e proyecto over di Manbraka, pa asina esaki por keda finalisa. 5% cu falta ta un gran parti ta e zitbanken cu tin bini y nan ta e parti mas visual cu comunidad pa bay wak ainda, pero loke ta trata e otro detaye mas chikito tecnico, e un instalacion tecnico tin pa fine tune ainda, klinkers, pavers, cu worden aki ainda. Anto, pero e mas grandi cu wak ta e parti di e zitbanken. Nos ta den proceso ainda, manera mi a menciona, pa e parti legal pa nos tuma over full e proyecto y esey ta asina nos por tuma over completamente. Nos por bisa cu awor nos ta completamente, nos por bay caba e proyecto nos mes, nos por pone un timetable pa nos caba cu ne. Sigur DOW ta satisfecho cu tur cos ta canando na e momento aki y pueblo di Aruba henter tambe ta ansioso pa mira e proyecto 100% finalisa. Tur dos aspecto aki, tanto e fontein como e kiosko, nan tin tarea specifico cu gobierno kier mira y tambe cada un tin grupo specifico cu nan kier atrae den cada area.